Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauz Respublikasının aktivisti, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezinin uzmanı, istorik, Gagauz halkı akıntının hem bir vakıtlık komitetin uzmanı Grigoriy Radov. Zaman hayır olsun sizä, Grigoriy Dmitriç, hem dä Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani bakmadan, ani büün koladan üçüncü günü buldunuz vakıt da geldiniz Gagauziya gün-gündän programasına katılmaa deyni. Çaarêrsınız, geleriz herzaman. Sıkça. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kıpımdan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Dediniz sıkça, Grigoriy Dmitriç, elbetki, açan var bizdä önemli datalar, biz taa da sık teklif ederiz, çünkü o kişilär, angıları neysä yaptılar bizim avtonomiyanın ilerlemesi için, biz onnarı lääzım teklif edelim. Nicä bileriz, büük ayın 8-indä Gagauz Respublikasının ilk hem tek prezidenti Stepan Topal tamannayaceydı 85 yaşını. 1989-cu yılda Gagauz milli akıntının aktivistiydi. 1990-cı yıllarda Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikasının bir vakıtlık komitetin öndercisiydi. 1990-cı, 91-ci yıllarda ayırıldı Üüsek Sovetin öndercisi. Nedän sora ilk hem dä tek Gagauz Respublikasının prezidenti 1991-ci, 95-ci yıllarda çalıştı. Stepan Topal o insannarın birisiydi, angısı korkmazdı bişeydän hem dä kimseydän uzak 80-ci yılların bitkisindä, 90-cı yılların çeketmesindä. Stepan Topalın çalışması Gagauz Respublikasının prezidentin güverindä oldu bir büük adım gibi Gagauz avtonomiyasının kurulmasında hem dä onun eni sayfasında. Nicä biliner, Grigoriy Dmitriç, çok yılların süresindä siz dä barabardınız Stepan Mihayloviç Topallan. Söleseniz, ne soy o kaldı sizin aklınızda? O kaldı nicä bir büük boba gibi adam, angısı kendi fikirlerinnän bizi, ozaman gençleri, uzadardı. Biz gençlär ozaman birazcık taa gergindik, kan oynar, delikannıydık da biz istärdik olsun hepsi, hem dä hepsi olsun birdän. Biz gagauz halkında çokluk kişilär vardık, ama açan şansora oldu Üüsek Soveti, Stepan Mihayloviç oldu orada öndercisi. Öteyä dooru onun yardımcısı oldu başka kişilär dä, Maruneviç dä, Mihail Vasilyeviç Kendigelän dä, Kalçı, Burgucu, Topal, hepsi yakışıklı da. Ozaman isteerim sölemää, ani açan gagauz halkı getirdi kendi işini da yaptık syezdları, da şansora oldu, ilkin biz haberledik, ani yapêrız Gagauz Respublikasını Moldovanın içindä. Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikanın içindä, ölä. Bizi saymadılar. Sora biz yapêrız taa bir syezd. Bizdä oldu, şey, olmaz syezdlar kasım ayın 12-sindän. Biz dekabrın 3-ünä kadar hep yapardık, afta arası. Bizdä gidärdi, biz syezdi kapamadıydık. Da açan lääzımdı bir şey yapmaa, biz toplanardık genä dä gidärdik, как же, продолжение съезда. Da isteerim sölemää, ani ozaman bu vakıtlar ölä kaynak da, ani çok istämärdi olmaa önderci. Büün ancak kolay demää, te Stepan Mihayloviç dalgada çıktı da oldu bizim öndercimiz. İsteerim sölemää, ani çokuna ozaman, kim ozaman durardı kaaviliktä hem dä bakannıkta, çokuna teklif ettiler, olsunnar bizimnän, ileri alsınnar, bari da gitsin önümüz sıra. Çok istämedi. Bizim korkazdılar. Korkar, hem dä ona inanmardılar. Düz, bizim içimizdä vardı gagauzlardan fikirli adamnar, angılar durarlar üüsek uurlarda. ЦК райком партии, ЦК-da Kişinövda Alcız Grozdev, Tabunşçik Georgiy Dmitriyeviç, Paşalı Mihail, sora deyecez, тот же Volkov, ani burada Komrattaydı. Ama açan onnara danıştılar, onnar çıkındılar geeri. То есть inanmardılar, ani gagauz halkı yapacek kendi niyetini dä düzecek kendinä bir küçük devletçik. Da onnar diil dä yabancı bir taraftan, ama saknarlar, durarlar bir tarafta. Da ozaman bizim aramızdan çekettik aramaa, kimi koymaa, kim alacek da gidecek ileri. Da te ozaman Stepan Mihayloviç bulunardı önderci bu yol düzmeklerindä. Da o kayıl geldi. Kim ne oldu ölä istoriyadan, lääm dolusu ölä. Var bir istoriya legendası, neredä açan oguzlan biter, düüyerlär, onnarı keserlär, da kalêr sade bir çocuk. Da o çocuu büüder bir topal yabanı. Onu büüder, da ondan sora çekeder büülmää oguzlar. Da olêrlar sora çok, olêrlar 24 kardaş, ondan büüyer sora, da biz bileriz sora, ani te legendaya görä, ondan Altaydan, da o oguz devleti büüyer Altaydan taa Dunaya kadar. Da onu yaptı bir topal yabanı, angısı büüttü bu çocuu. Da ondan gitti öteyä gagauzlar. Hep ölä dä biz ayırdık topalı, ani genä onca bir topal yabanı, canavar, angısı genä bizi gagauzları bir topladı hepsimizi bir erä, dilan daatsın. Dincä şindi biz gagauzlar kimär biri-birlerimizi haz etmeeriz. Ama o zaman te Topal Stepan Mihayloviç, onun adından, ani biz toplandık. Toplandı diil sade biz gençlär, toplandı başka insannar da. Geldilär uçenılar da. Çoku geldilär. Deyecez, bir dä uçenılar bizim pek yaklaşmadılar bizä. Sora çekti bizä yaklaşmaa. Baboglu da, Tanasoglu da, başka kişilär dä. Nu, Kuroglu Stepan Stepanoviç, o baştan bizä, Maruneviç, o bizim içimizdeydi her zamannar. Ama sora bakêrım, başka çekti fikirli adamnar, gagauzlar, çektilär toplaşmaa, yaklaşmaa. Da şansora te Stepan Mihayloviçin niyetinä, onun istemesinnän o toplandırdı gagauzları bir erä, da o açan aldı bayraa elinä, bizim hatırımızlan, te o getirdi gagauzları şansora öteyä dooru. Gagauz halkı nicä bitirdi kendi işini. Öteyä dooru şansora gidärdi te bu Sovet Birlii, Üüsek Birlii. Ondan şansora o Mihail Vasilyeviç, onnar uje gidärdi. Ama eşitmää deyni bu vakıda da çok iş yaptı Stepan Stepanoviç Bulgar. Bän hiç onun için savaşêrlar unutmayım da savaşêrlar koymaa bir tarafa. Olmadı Stepan Stepanoviç Bulgar, olmadı öteyä dooru da işlär. Ama, deyecez, o genç çocuklar, Stepan Stepanoviç Bulgar, Kalçu Grişa, Andrey Buyuklu, Burgucu Vanya, İvan Topal, başkası da, te onnar kaldırdılar te bu gagauzların, deyecez, samosoznaniyasını ölä uura, ani sora uje geldi başka kişilär, Mihail Vasilyeviç kendileri, Topal Stepan Mihayloviç, Maruneviç, şansora geldi o öbürlär, da onnar uje getirdilär bizim işimizi taa esapta hem taa ii uurda, angısını bizim çekti şansora saymaa başka devletlerdä. Lääzım çizgilemää, ani Stepan Topal çok yardım etti Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezinä, onun uzmannarına, maasuz sizä dä. Siz dä çalışêrsınız avtonomiyanın tek bilim merkezindä. Grigoriy Dmitriç, getirsiniz aklınıza, nicä geçärdilär buluşmaklar Stepan Mihayloviçlän, nelär o annadardı hem dä neyä o üüredärdi? Taa açan kuruldu, o çekti kurulmaa avtonomiya, biz gördük, ani olmayınca bizim üüsek uurumuzda, deyecez, şkola, öteyä dooru avtonomiya gidämeyecek. Lääzım da bizim içimizdän kaldırmaa hem dä üüretmää genç olannarı, kişileri, angıları öteyä dooru getireceklär bu avtonomiya işini üüsek fikirli hem dä bilgili uurda. Te onun için Mariya Maruneviç rahmetli herzaman deyärdi, bizdä lääzım olsun своя школа, свой институт, своя академия наук, потому что bizi Академия наук Молдовы saymardı. Naşey biz yapardık, oradan çıkardılar izinnär, ani gagauzlar diil dooru, onnar burada gelmää insannar, onnar burada kaçkın, onnar büün kovalamadılar buradan. Ani bu iş olmasın, lääzım da na, deyecez rusça, на высокопрофессиональном уровне göstermää, доказать etmää hepsinä, в первую очередь Moldovaya, ani biz burada diiliz yabancı, ani biz buralıyız. Ani kendi topraamızdayız. Biz yaşêêrız burada diil dündän. Biz burada diil 200 yılda. Neçin bilmeer oldu istoriyada, ani te gagauzlar burada 200 yıl. Bän isteerim, diil 200 yıl. Biz bulêrız büün artefaktlar, angıları gösterer, ani oguz soyları burada binnän yıl yaşarlar bu topraklarda. Da te onun için bunu lääzım da getirmää. Da Mariya Stepanoviç bu ideyaylan çıktı. Stepan Mihayloviç ilk angısı dedi, ani da ölä bir merkez lääzım olsun, bilgi merkezi, angısı getirecek. Кроме того, ani lääzım olsun universitet, ani üüredecek taa küçüklerini. Çekecez üüretmää küçüktän taa uşakları. Lääzım olsun bir dä bilgi merkezi, akademiyamız, angısı toplayacek orada hem fikirli, bilgileri, istorikleri, filosofları, literatorları, angıları her taraftan bu gagauz voprosunu, sözünü, nicä deerlär, bu aptikat edeceklär, toz bakışlar onu, da çıkaraceklar ölä, ani biz, gagauzlar, burada diiliz yabancı. Bunu lääzımdı yapmaa. Bu uurda çok çalıştı Marsilä Maruneviç, Stepan Stepanoviç Kuroglu, Stepan Stepanoviç Bulgar, angıları, bän sanêrım, bunnar pek üüsek uurda istoriklär, angıları kalmadılar bir tarafta, ne kadar zor, onnar kendi işlerinnän gösterdilär, ani gagauzlar burada çoktankı. Diil burada yabancı, diil burada gelmä onnar burayı, onnar burada rodinası, onnar burada çoktan yaşêêrlar. Вот это, Stepan Mihayloviç bu neredä yardım etti, ani olsun bu iş. Elbetki, o zaman bizi kimsey saymardı. Kim sayacek bizim akademiya? Moldova mı sayaceydı? Ama o zaman aramızda, üçtän sora o bir erleşen bilinärdi, ani bu iş olacek. Onun için bän sanêrım, ani Stepan Mihayloviç koydu kendi izini, ani bu bilim merkezi büün çalışêr, ani olsun, teatroda çalışsın bizim gagauzlara deyni, bizim kulturamıza, ekonomikamıza, tarihimizä hem başka da. Sora, Cem, siz dä katıldınız bilim aaraştırmak merkezinä, büünkü günnerdä çalışêrsınız orada. Bän orada büün çalışêrım, bän büün çalışêrım Çadır Ulanda ilk yardımcısı. Orada çalıştım bir çok vakıt tarih uurunda. İsteerim sölemää, ani orada çok işlär olêr, ani büün lääzımnı onnar. Orada toplandı insannar, angılara diil hep o kadar, nasıl olêr büün Gagauziyadan. Orada büün ii önderici orada var, ii kişilär çalışêrlar. Onnar herbir zaman bakêr, bän büün orada çalışmêêrım, bän görerim, ani onnar sıkça yapêrlar, türlü-türlü yapêrlar konferenţiyalar, yapêrlar başka işlär dä, toparlak masaları. Angılar brakmêêrlar, göstererlär, biz gagauzlar buradayız. Stepan Stepanoviç çıkardı diil çoktan genä bir kiyat, angısı gösterer arheologiyayı. Ani bizim gagauzlar burada çoktan vardı. Zerä bän söleyecäm, bän vardı bir uçitelim, arheolog, universitettä. İlin olsun topracıı, Nikulitsa İvan Timofeeviç. Da o büük arheolog Moldovada, anılmış arheolog Moldovada. O açan gidär studentlärlän kazmaa, arheologiçeskiy bir şey kazmaa, da açan bulardılar türkskiy element, deer, gömün, er olmasın burada. Вот ölä bizdä, ölä dä bizdä отношение öbür tarafta, Академия наук Moldova bizä deyni. Sora açan biz çekettik kendimiz burada, te biz bir-iki yıl geeri Kazakta kazdık. Başka Kongazda. Orada biz çıkardık çok artefaktlar, angılar göstererlär, ani burada gagauzlar çoktankı. Te o bilim merkezi bu işi yapêr pek ii. Bilersin, Stepan Mihayloviç pek derin fikirli bir adamdı. Esaplıydı gagauz adamı, verärdi pek islää, faydalı hem önemli nasaatları. Çok vakıt onun yanında bulundunuz. Ne o annadardı sizä? Ne susa nasaatları büünkü gün var, nasıl getirersiniz aklınıza? Var nicä. O zaman biz, bän söleyim, gençtik, hem dä o zaman bän çalışardım председатель сельского совета Kerettä. Biz başka rayondaydık, gidildik bu Gagauziya, Gagauziya taa yoktu. Biz vardık üç küü, Keret, Çekmana hem Davdırma, bulunardık Besarabskiy rayonunda. Da orada bizi herbir zaman bizdän, bizi bastırardılar. Neçin biz asmêêrız bayrakları? O zaman vardı bizdä, ani biz lääzım asalım bayrakları gagauz, bizim gagauz küülerindä. Da ondan sora bizä bakarak bütün gagauz deyecek, te bakın, gagauz küülä astılar. Neçin asmêêrlar bayrakları Çadır hem dä Komrat dolayın küülerindä dä. A bizdä vardı ölä karar Üüsek Sovettän, Gagauziyadan, ani olmayacam bizim soruş çıkmayacam esaba, biz bayrakları asmêêrız. Kolaydı bu küülerä, bulunardılar Komrat hem dä Çadır dolayında. Onnar kendi rayonlarında, onnara kimsey dokunmardı. Ama bizdä orada, o Besarabskiy rayonunda, açmarsın bana уголовное дело sabaalan, açarlar ülendän sora. Prokuror gelärdi kendisi, getirärdi bana flagı, koyardı masanın üstünä, deer, pin dä as. Ne o bän açacam Moldova flagını, bendä durardı flag, gagauzskiy flag respublikası, yabanı durardı orada. Bayrak. Başka flag yoktu. Da, bayrak. Ona gelärdilär, gelärdilär poliţiya, getirärdilär flag, deer, şindi pin dä as. Bän deerim, bän şindi açmayacam, akşam avşama, açan karannık olacek, kimsey görmesin. Ona kadar bän flag koyardım seyfä da asmardım. Sabaa gelärdilär, bakarlar, yok. Neçin yok? Deerim, çıkarmışlar, deerim, gecä astım, gecä dä koparmışlar, yok flag. То bizdä zordu vakıtlar. Da bizi даже bir vakıtlar, bir parça vakıt o rayondan, deerim, bizdän pek, orada vardı büük baskı. Da bizi predsedatelleri, beni, Çobandan hem dä Avdarmadan, kestilär zarplatalarımızı. То есть bizi çıkardılar nicä iştän. O zaman Stepan Mihayloviç yazêr распоряжение президента Гагаузской Республики, da o bizdän yapêr представители президента Гагаузской Республики в этих сёлах. Da biz ona görä, o bizi korudu, oldu bizä arka. Da ona görä biz şansora orayı bilärdik, ani elbetki territorialno biz oradaydık. Ama fikirlän, cannan biz buradaydık, Gagauz Respublikasındaydık. Da yapamadılar, ölä gitti bir yarım yıldan zeedä, bir şey yapamadılar. Da sora bizdän biri aldılar. Da te bu, ani Stepan Mihayloviç yaptı bu распоряжение, o bizi korudu. Da bizdän atıldılar, prokuratura, poliţiya, уже ölä pek dürtmärdilär, ölä bıktırardılar. Gelärdilär evä, korudardılar evdä. Gidärdilär, o KGB gelärdi, poliţiya. Raat yoktu hiç onnarlan. Da bundan Stepan Mihayloviç, ani onca bir boba gibi bizi korudu, hem dä onun te bu ukazı. Bän açan iştä, bän te var ukaz, bän proçesor suri. Da bizdän biraz şikayet aldılar. Hem dä ikinci tem taa bir gelmä, 91-inci, 92-nci yıllarda, şansora açan biz 90-ıncı yılda kurduk Gagauz Respublikasını, volontörlär уже gittiydilär, nu, hep vardı dartışmak. Hep gidärdi annaşmaklan Moldovaylan. Nicä düzmää bizim avtonomiya, nesoy yapmaa, nesoy forma, nesoy esapta. Da oldu ölä parçalık, ani pek zordu. Bulamardık, даже gagauz halkın içindän çeteydi kaynamaa, oldu türlü-türlü çetenlär. Birkaç oldular taa ekstremist, birkaç kişi oldular taa умеренный. Sora oldular kişilär, ani bunnar hep o kadar sanêrım bitsin bu, olmasın için, hem dä bitsin bu işlär. Da nesoy yapmaa bu işi, bän dä, bizim küüdän vardı bir yurist, işlärdi genä burada. Yazêrız форму определения гагаузской автономии. Bän yazdım историческую часть, Konstantin Andreeviç dä yazdı юридическую часть. Çıktı bizä bir труд, где-то bir vardı где-то bir 70-80 straniţa. И bän gittim Kişinöva, neysä, Tabunşa, o yardım etti, onu отпечатали, da biz herbir küüyä, herbir partiyna organizaţiya, herbir kolhoza, herbir organizaţiya yolladık bu bizim o trudumuzu. İşinizi ölä. İşimizi. Geçmedi bir-iki gün, çaarêr beni Stepan Mihayloviç, hem dä Mihayloviç kendiglän. Ya gel burayı. Kim bunu yazdı? Deerim, bän yazdım. Точно sän yazdın? Deerim, bän dä Panaetov. Kim sizä dedi yazasınız? Deerim, kimsey, biz prosto, ani isteeriz, taa hızlı bitsin bu dartışmak, ani olsun birdän, nu, bän normalno orada yazılıydı, bän aldıydım из всех форм bir avtonomiya, ani vardı o zaman dünnedä, bän ayırdım. Ölä esapladım, более-менее olsun, bizä uyêr. Автономная область. Bizä uyardı o zaman yazmaa автономная область. Onnar dedilär, başka bilä iş olmasın. Biz bileriz, nasıl bizä lääzım. Если biz büün kaçırarsak kendimizi aşaa, ani olmasa respublikamız, bizä onu da vermeyeceklär. Te onun için toplan kendini dä, başka bilä yazma. Da oldu bölä bir örnek gibi, ani örnek gibi, предупреждение. Da, моя молодость, мой экстремизм, beki bir taraftan o beklärdi. Но lääzım gitsin в рамках. Te o zaman beni koydular в рамки, ani, da, lääzım nasıl yapmaa, no lääzım gitsin общий, то есть, te nicä büün Leonid Födoroviç deer, te bän yazdım da te benim oldu neysä. Deer, sän o te bän yazdım, o başka da yazdılar. Da o lääzım в рамках olsun, da bän sayêrım, ani islää o zaman beni koydular erinä, da başka biz ölä yazmadık. Ama bän te sora gördüm, açan уже şansora çıktı kanon, dekabrın 23-ündä 94-üncü yılında da. Çok kişilär, ani o zaman te bän предлагать ettim bu neysä, onda bakêrım, ani girdilär o neysä. İli onnar kim aldı esaba kimsey dä, no bakêrım, çok kişilär, nasıl biz yazdık, onnar girdilär bu zakona, kanona, ani уложение Gagauziyanın уложениесинä. Vot ölä te aklıma gelän, Stepan Mihayloviç, nicä bir büük kardaş, baarmadılar, çekişmedilär, ama ölä esaplan koydular erinä, ani lääzım olsun hepsi esapta. Ondan lääzım herbirimiz örnek alalım, çünkü bilärdi nicä aykırlamaa bu köşeleri, hepsicini o kadar sürecez, üüsek uurda çözärdi hepsi soruşlar, herbir problemaları yavaştan, diil baarmaklan, diil bişey. Lääzım çizgilemää, ani omuz-omuza Stepan Topallan kurmaa deyni Gagauz Respublikamızı bulundular Leonid Dobrov, Mihail Kendigelän, Mariya Maruneviç, Georgiy Stamatov, Dmitriy Karaçoban, Dmitriy Savastin, Pötr Vlah, Georgiy Kalçu Valkaneştan, Stepan Bulgar, Stepan Kroglan hem dä çoyu başkaları, hepsini onnarı sıralayamayacan. İvan Burgucu orada yok, bakêrım. Elbetki, İvan Burgucu, hem dä pek çoyu taa, hepsini büünkü gün sıralayamayacam. Grigoriy Dmitriyeviç, getirsiniz aklınıza ilk sizin buluşmanızı Gagauz Respublikasının ilk prezidentinnän Stepan Topallan. Nicä hem dä neredä o geçti? Angı yılda? Biz buluşardık onunnan, açan o oldu председатель bu Üüsek Sovetindä. Biz buluşardık, açan toplanardık bir Komratta. Тем более yapıldıydı комитет по утверждению гагаузской автономии. Bän dä bulunardım o komitettä. Biz orada vardık, ilkin vardık 100 kişi, sora bizi kısalttılar, biz kaldık где-то bir 50 kişi. То есть biz kısalttık, zerä açan çokluk, iş gitmärdi pek, da bizi kısalttılar. Bän orada baalıydım taa çok pressaylan, mass-mediaylan. Vardı burada, çalışardı bir İvan İvanıç, по-моему, Topaldı familiyası, televideniyedä o gezärdi. İvan İvanıç, te onunnan, o, bän, taa başkaları da, biz taa çok baalıydık te bunnar, te bu işlärlän. Televideniye, mass-media, gazeta çıkarmaa, çıkarmaa listovka. Başkalar baalıydılar ekonomikadan, Kalçu, Burgucu baalıydılar taa çok юридический işlärlän. Başkalar baalıydılar, Mariya Vasilyevna Maruneviç, o toplardı yanında istoriklär, onnar hazırlardılar o kişi, o lafları, o kiyatları, angılar taa çok baalıydılar istoriya tarafından. Başkası, başka, ekonomika, ekonomikaylan. То есть biz ölä olduk, yani, etap, etap, etap vardık. Da biz çalışardık hepsi kendi işimizdä. Da Stepan Mihayloviç buluşardık her gün. O diil dä ani, demeer, ona yok nicä yaklaşmaa da, ona yok nicä buluşmaa. Buluşardık nicä любой adamnan, любой kişiylän dä, yani. Даже bän bir sefer vardı güldüüm, çalışardı bu, neysä dä, ispolkomda bir завхоз, дядя Вася, по-моему, familiyası onun Sibovdu. Sibovdu. Sibov, da, da. Da, i Stepan Mihayloviç, açan Stepan Mihayloviçi kapattılar, kapadıydılar, sora koyduk ona охрана. Ani Stepan Mihayloviçi kapmasınnar, Stepan Mihayloviçi kimsey dürtmesin, koydular охрана da. Açan Stepan Mihayloviç bulunardı orada o bina içindä, orada vardı охрана. Ama sora açan iş bitärdi, Stepan Mihayloviç aldı kazmayı, gidärdi kazmaa payını, yoktu. O zaman охрана yoktu. Da hepsi gülärdilär. Orada, значит, vardı охрана, ama açan adam gidärdi kazmaa kendi payını, orada охрана diil lääzımdı. Nu, tölä te. Nu, bän isteerim, ani o bir adam, ani ona охрана diil lääzımdı. O deer, ne lääzım bu çocuklar dursun, diil lääzım. Kim lääzım olacek açan urmaa ili çalmaa, var kişilär. Hepsi insannan barabar, tutarım aklımda, gidärdi panera, gidärdi tükännerä, imelik alardı, başka malları. Onca pazar günü bakarsan, gidärlär panera, gezärlär sıralarda, onca hepsi insannar. O vardı ölä birinci deyecez, pek prostoydu. Ona onca yaklaşmaa, sokakta buluşmaa, onca dursun, yaklaşarlar panerdän, kişilär geler, ey, Stepan Mihayloviç, nicä olacek, nasıl olacek, o durardı saatlar, saatlar annatmaa. Onu dolanıp toplardı kişilär, hepsi annadardı. O hep sölärdi, sölärdi. Olacek bir şey, Stepan Mihayloviç, olacek, korkmayın, olacek. Sora da sabaası da o karşı geler diplomatlarlan, posollarlan. Da вот этот, birdän, разница. Büün o prostoy insan alaydı nicä lääzım, yani insancasına, ama açan toplandı sabaası gelärlär posollar, gelär diplomatlar, gelär, çoyu zaman çok gelärlär bu kişilär. И Совет Европы, и ОБСЕ gelärlär. O sora ölä üüsek diplomatik uurunda onnarlan getirärdi başka türlü. Da bän açan bakarım, deerim, te bu adam, действительно, biz onu açan ayırdık, şaşırmadık. Ani bu adam gider ilerdä dä biz gideriz onun ardına. Grigoriy Dmitriç, getirerim aklıma, açan şindi yatalaktı o, Allah rahmet eylesin, onun elin olsun topracıı. Gittiydim dolaşmaa onu. Bizim operatornan gittiydik, o zaman da Topal Artömnan, Anna Nikolaevna Jekova, bilersiniz, ani hep işlärdi bizdä televizionda. Gittik dolaşmaa da, nu, aardı adam şindi, yatalaktı. Girdik, Raisa İvanovnaya söledilär, kim o geldi. Demiş, Polina, ko girsin. Girsin, girdim operatorlan oraya, açan girdim, yatalak yatêr, bölä çocuu Volodya yanındaydı. Bölä sarmaştı bana, kucakladı beni da deer bana: "Saa olasın, Polina, ani geldin. Pek sevindim, ama bekleerim seni genä." Te bu bitki onun lafları oldu te bana. Ölä o zaman tölä sıkıldıydım, deerim, naşı bu adamnan, büün varsın, sabaa yoksun. Her yıl avtonomiyanın öndercileri, cümnä insannarı, Gagauziyanın inteligenţiyası hem dä hepsi te o kişilär, angıları sayardılar, sevärdilär hem dä yakındılar Stepan Topala, giderlär onun mezarına, akıllarına getirerlär Stepan Mihayloviçin büük yaptıklarını halkımız için. Bu yıl da nişannandı Gagauz Respublikasının ilk prezidentin Stepan Topalın rolü avtonomiyanın kurulmasında. Koyuldular çiçeklär Gagauziyanın liderin anmak taşına da. Teklif ederim, siiredelim süjeti, angısını hazırladı benim kollegam Marina Topal. Ondan sora ilerledecez bizim konumuzu. Hadi bakalım. Bakalım, nasıl oldu büün. Yanvar ayın 9-unda sabaalän Stepan Topalın mezarına koyuldu çiçeklär. Sora Mariya Maruneviç adına Gagauz bilim aaraştırma merkezindä toplandılar onun kollegaları, yakınnarı onu anmaa deyni. Onun duuma gününnän baalı bilim merkezdä Stepan Mihayloviç Topalın rolü Gagauz avtonomiyasının kurulmasında temaya görä tombarlak masa geçti. Biz onu bileriz nasıl bir insanı, angısı çok utangaç, ama çok iş başardı. Kendisi hiç önä koymadan bilärdi gözäl, önemli temeli koymaa bizim istoriyamızda, bizim kulturamızda, bizim ana dilimizdä. Onuştan bizim borcumuz sizinnän barabar bizim dilimizi ilerletmää. Keşke en az daa 10 yıl bizimnän barabar olsaydı. Keşke bizi daa gözäl kendi nasaatlarınnan paylaştırsaydı. Biz daa ufuklu, biz daa güçlü, biz daa kuvetli olacaktık. Stepan Mihayloviçin üreei çok geniş birdi. O çok sevärdi kendi ana topraanı. Olayda Stepan Topalın ortakları hem dostları pay aldılar. Onnar ilk prezidenti akıllarına getirdilär. Последние годы я очень часто был у него дома. Bitki yıllar bän hergün onu dolaşardım, sansın ayledä kendimi duyardım. Bizim ideyalar hem fikirlär uyardılar. Biz ondan örnek alêrız. Onun ardına gidärdik. O utancak adamdı. Herzaman insan arasındaydı. Stepan Mihayloviç Topal gagauz akıntısının aktivisti, Gagauziya Respublikasının ilk hem tek prezidenti. Derin iz braktı gagauz avtonomiyası kurulmasında hem ilerletmesindä. Cümnä olaylarında aktiv pay alardı. Çok yıl Gagauziya aksakallar sovedindä çalıştı. Buluşurduk, yardım edärdik biri-birimizä. Ama bän taa o zaman görürdüm bu adamda, ani o canınnan çalışêr bizim gagauzlara. 10 yıl o oldu bizdä aksakallarda, член Совета старейшин bizim Gagauziyada. Biz onu büün dä unutmêêrız. Taa çok düşünürdü bütün Gagauziya için, ne kadar düşünürdü kendi semyası için. Her açan hastalanırdı, vardır aftaylan gelmedi o, bitki yıllar açan. O bana açêr telefonu: "Vasiliy Romanoviç, gel bana avşamnen evä." Bän her avşam gelärdim o evä. Da pek seslärdi beni, annadayım, ne olêr Gagauziyada. Da duyurdum onu, ani hasta, da yapamadı, naşı o taa çok istedi. Stepan Mihayloviç Topal ilkin Üüsek Sovedin başıydı. Sora da 1991-ci yılda halklan Gagauz Respublikasının prezidenti olarak seçildiydi. Степан Михайлович мог направлять. Он был действительно президентом нашей республики. O halkı doorudardı. O gerçektän Gagauziya Respublikasının prezidentiydi. O tek bir adam, angısı kendi ortaklarınnan kurabildi respublikayı kendi üüsek strukturalarınnan. Республику, это со своими структурами, вы понимаете, там и было и ФСБ, и НГБ, и всё, что хотите, то есть и правительство, то есть всё, республика. 1994-cü yılda Stepan Topal gagauz halkın Moldovanın kuvetlerinnän görüşmeklerindä temsilciydi. O zamannar milletlär arası annaşmamazlıı yok edilmesi için Stepan Topal çok kaçınmıştı. Сыграл большую роль в Büük rolü oynadı, ki gagauzlar kendi avtonomiyasını kabletsinnär. Собственной государственности, на самоопределение. Bu görüşmelerin sonucunda Gagauziyanın gagauz eri özel statusu kanonu kabledildi. Kuruldu gagauz avtonomiyası Moldovanın içindä. Yanvarın 9-unda Stepan Topal tamannayaceydı 85 yaşını. O geçindi sentäbrinin 28-indä 2018-ci yılda aar hastalıın beterinä. Te bölä büün, büük ayın 9-unda andılar Gagauz Respublikasının ilk hem dä tek prezidentini Stepan Topalı. Stepan Mihayloviç Topal için lääzım sölenilsin diil sade o günnär, açan baalı nesoysa dataylan, ama her gün. Çünkü herbir insan, küçüü, büüü, lääzım bilsin kendi halkın kahramannarını hem dä istoriyasını. Stepan Mihayloviç geçindi 2018-inci yılın ceviz ayın 29-unda, barabar Stepan Topallan gitti bütünnä epoha, angısı nışanlı gagauz halkın hem dä devletliin kurulmalarınnan. Stepan Mihayloviç Topal duudu Komrat kasabasında 1938-inci yılın büük ayın 8-indä bir çiftçi ayledä, edinci uşaktı. Bobası Mihail Topal ilk dünnä cengin pay alanıydı. Kim o bilmeer hem dä kim o taa yakın isteer tanışsın ilk hem dä tek Gagauz Respublikasının prezidentin Stepan Topalın büük yaptıklarınnan, angıları bütündän diiştirdilär gagauzların yaşamalarını, var kolaylıkları gitsinnär muzeyä, angısı bulunêr Stepan Mihayloviçin evindä, neredä o yaşadı kendi aylesinnän. Te bölä, büün açıkladık, ne kadar etiştirdik, söledik, 30 minutluk kadar bizim programamızda. Nicä taa ileri söledim, taa sık lääzım buluşalım hem dä annadalım. Taa bir minut. Bizim gençlerä, buyurunuz, isteersiniz taa. İsteerim, nasıl, yani, pek, yani, biz anêêrız Stepan Mihayloviçi. Nu, bän sanêrım, bizim borcumuz da pek büük. Ama biz büün çok işlär yapmêêrız. Bän sanêrım, yani, büün lääzım olsun herbir okulda, herbir uçrejdi, gosuçrejdi lääzım olsun portreti, lääzım olsun yazılı, da hepsi lääzım bilsinnär, kim o Stepan Mihayloviç, neçin onun portreti durêr asılı herbir köşedä. O lääzım olsun, biz lääzım bilelim dä, bizim uşaklar, ani geler evlat boyları, büüyerlär geerdän, o lääzım küçüktän taa bilsinnär, ani bizim devletimiz var, hem dä bizim var prezidentimiz vardı, hem dä olacaktı. Onun için bän sanêrım, ani anmak lääzım olsun taa çok. Büün biz sanêrım, ani az anêrız onu. Sade büün, büünkü gün anacez, sora onu bütün unutacez onu. Ama unutmamaa lääzım herbir odada, herbir okulda, herbir erdä lääzım olsun onun portretleri, angıları lääzım getirsinnär esaba hepsimizi, ani biz bilelim, kim o adam. Bizä büün çoklu sormaa, kim o Topal, bilmeerlär. Zerä pek az informaţiya, hem dä pek az onun için anêêrız. Tön bän isteerim sölemää. Büünkü Komrattakı primariyanın nasaatçıları kablettilär bir karar, ani olacek odundan anmak taşı, angısı olacek adalı Gagauz Respublikasının ilk prezidentinä. Söleyecäm, ani çok saa olsun burada benim kollegam İrina Karaman, angısı çıktı bu ideyaylan, nasaatçılar işittilär da tutturdular. Da bän sanêrım, ani Allahın Allah versin da çıksın asılı. Asıya çıkacek. Çok saa olun, taa bir sıra söleyecäm, Grigoriy Dmitriç, ani katıldınız da getirdik aklımıza büün Stepan Mihayloviç Topalı. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauz Respublikasının aktivisti, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmanı, istorik, Gagauz halkı akıntının hem bir vakıtlık komitetin uzmanı Grigoriy Dmitriç Radov. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.